وصدق رسوله النبي الكريم، وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang pengunjung tausiah agama yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, segenap rasa pujoe dan syukur bandum nyan tanyoe puwoe keu Po teu Allah, di mana lé Allah sampoe óh malam nyoe mantong neukeubah keuseumpatan untuk tanyoe babandum tameuudeb ateueh rhueng bumoe Allah nyoe nyang meurupakan lahan bagi tanyoe babandum untuk tacari beukal seubanyak-banyak mungkin, di mana beukal itu akan tanyoe manfaatkan kelak ketika tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka dek karena nyan, nyoe meurupakan nikmat nyang paleng besar bagi tanyoe babandum. Sehingga mungkin peurayaan Maulud thon nyang ka likot mantong na sidroe dua rakan tanyoe, di mana sidroe dua rakan nyan bak peurayaan Maulud kali nyoe ka neucok pulang lé Allah, meunandakan keuseumpatan ureuëng nyan ka beurakhir. Tapi sayang Allah keu tanyoe, óh uroe nyoe tanyoe bandum mantong neujok keuseumpatan untuk tameuudeb. Meunyoe barokon tanyoe tameuudeb ateueh keukurangan ibadah, maka lé Allah teungoh neupreh pajan tanyoe ibadah. Meunyoe barokon tanyoe tameuudeb ateueh ibadah, lé Allah mantong neupreh pajan itamah ibadah nyan. Maka meunyoe meunan, hana ceurita udeb lam donya nyoe santai. Pakon? Kareuna tanyoe teuntée saja, bila memang barokon gohlom tanyoe tameuudeb lam ibadah, maka keuseumpatan nyoe tameulakée bak Allah beugeuplée hidayah keupada tanyoe, seuhingga tanyoe ka ék tameuudeb lam ibadah. Kareuna teuingat ulôn tuan, hana meusidroe ureuëng nyang Islam, hana meusidroe ureuëng nyang beriman nyang hana hawa ibadah, hana. Lam até keucil bandum hawa ibadah. Teuma meunyoe hawa ibadah, pakon si han trok geuh bak teumpat ibadah? Kareuna raya beu-o ngon hawa. Dek kareuna raya beu-o ngon hawa, maka bak ibadah geuh han trok. Nyoe sama lagée cuntoh, ureuëng inong geujak u rumoh gob, neugeukalon boh jambée, geukheun bak po rumoh, "Neubi boh jambée dua boh, hawa lôn." Kheun po rumoh, jeuet neupot laju, tapi reunong, ideh mineh pageue likot moh. Nyan trok geucot boh jambée ngon han, teugantung soe raya beu-o jak cok reunong ngon hawa boh jambée. Meunyoe rayeuk hawa boh jambée, adak hana reunong pih geurawot. Tapi meunyoe raya beu-o cok reunong, nyan han teumé pajoh boh jambée. Maka meunyoe meunan, ureuëng lam até halôh, lam até keucil bandum ingin beuribadah. Teuh bukti galak keu ibadah, ureuëng seujeuhet apapun teutab gobnyan menyenangkan, seunang até, bahagia geukalon ureuëng ibadah. Sehingga na ureuëng uroe nyoe lam gampông, aneuëk geuajok u dayah. Ka glah 6, ka glah 5 aneuëk. Gobnyan hana ibadat, meugeuseumayang tan. Nyan até geuduek bak keudée geuceurita bak gob, "Aneuëk lôn alhamdulillah karab jeuet keu buet. Ka glah 6 ka i dayah. Adak lôn-lôn meunoe jih sang na pat taharab. Até-até meuninggai na soe peusaneut." Meunandakan putra, galak geuh keu ureuëng ibadah, sehingga i gobnyan na sifeuet bangga watée geukalon aneuëk geuh udeb lam ibadah. Walaupun droe geuh han ék geuibadah. Nyoe ramé kadang, nyoe ramé kadang. Nyan watée woe nyan aneuëk geuh u rumoh, nyan göt that geupeugah bak ma, "Nyoe karab Jumat sinyak, tajak pugoe ju." Sampoe geuyue pugoe aneuëk geuh uroe Jumat, geuyue jak Jumat. Nyan Jumat pih sampoe teulat. Apalagi aneuëk geuh negatif, nyan cit óh lheueh Jumat geuteubiet ju bak keudée. Saat nyoe bak hi kudeungoe sang si agam lôn su i meuseujid. Nyan kalon, ka jeuet keu buet si agam lôn. Droe geuh i rumoh geudeungoe, mu meuseujid hana geujak. Nyang na na peugah, ureuëng mandum punya selera, punya keinginan untuk beribadah, tapi kadang-kadang raya beu-o ngon hawa. Meunyoe suboh, hawa geuh beulagée gob sang, imeuwirid ideh meuseujid deuh tadeungoe u rumoh tanyoe, tapi gobnyan bak geubeuh jalimbot nyan keuh nyang hai. Bak pinah hai Jalimbot nyan, peuudeb honda jak u meuseujid nyan meutheun that tang nyan. Seuhingga gobnyan peunyesalan sangat ubit. Ubit peunyesalan. Peue teuma peunyesalan? Peunyesalan hana udeb lam ibadah ubit. Dek karena ubit peunyesalan hana udeb lam ibadah, maka gobnyan hana geucok titik untuk beurubah dari hana ibadat keu ibadat. Padahai keuseumpatan udeb meudang geujok lé Allah. Meudang geujok. Geupreh Allah, pajan diibadat, pajan diibadat. Geunak, boleh jadi kadang Allah geunak cok jih lam ibadat, tapi hana ibadat-ibadat. Maka meunyoe ureuëng nyang hana peugét titik perubahan dalam kehidupan untuk geuibadah, ramé ka deungku. Ramé ka deungku syedara tanyoe, ureuëng lingka tanyoe, ureuëng gampông tanyoe, ramé ka sampai tapeulop lam kurunda, gohlom pernah geupeugét perubahan lam ibadah. Nyoe rayeuk. Pakon? Keusalahan geusaboh sagai. Pakon patöh iduek salah gobnyan? Hana geupeugét titik perubahan dalam kehidupan geuh, hingga mengalir laju kehidupan geuh. Kiban mengalir, kiban baroe lagée baroesa, kiban uroe nyoe lagée baroe. Akhirnya lagée sot, lagée sot, lagée sot, sehingga gobnyan ipéh tambôi meulasah, gobnyan ka meuninggai, mantong lagée sot hana udeb lam ibadah. Nyoe rugoe panghulée daripada segala rugoe. Hana jeuet padé, hana rugoe, han deuek aneuëk miet teuh na cara laén tamita untuk aneuëk miet na pui pajoh. Tapi hana udeb lam ibadah sangat rugoe. Pakon? Keuseumpatan hana dua. Meunyoe han jeuet padé thon nyoe, na keuseumpatan tameupadé thon keue. Hana taibadah lam udeb nyoe, hana geubi lé udeb sigoe teuk lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka dek karena nyan, nikmat mantong geubi umu lé Allah Taala nyoe, syukur beugét that. Kiban cara tasyukur? Ha, makna daripada syukur peue teuma? Tasarruf ma ata Allahu fi mardati. Pakai peue mantong nyang geubi lé Allah, bak barang, bak teumpat nyang geurida lé Allah. Nyan makna syukur. Nyan meunan, kiban tasyukur udeb, pakai udeb bak ibadah. Kiban syukur sehat, pakai sehat bak ibadah. Kiban syukur harta, pakai harta bak ibadah. Nyan makna syukur. Selanjutnya, seulaweuet meuiréng deungon saleuem hana tuwoe tanyoe puwoe keupada junjungan alam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan malam nyoe tanyoe sama-sama dengan penuh semangat. Mungkin ka dari padum-padum uroe nyang ka likot ka tapeugét persiapan, bermacam ragam persiapan demi terselenggaranya perayaan tanyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana Rasulullah neuutus lé Allah ateueh peurmukaan bumoe nyoe nakeuh keu rauh, keu jalan lé Allah neupreh nikmat keu tanyoe. Maka geukheun, "Wa ma arsalnaka," tidaklah Aku utus akan engkau, "illa rahmatan lil alamin," kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Meunyoe meunan, karena lé Allah geunak plè rahmat keu tanyoe, maka dek karena nyan lé Allah neuutus sidroe utusan untuk menyampaikan risalah Allah. Bayangkan, sigohlom Nabi neuutus, udeb di bawah cengkraman keutakutan. Itanyoe sangat teumakot. Pakon sangat teumakot? Keuhidupan masa nyan sungguh tidak beraturan sama sekali. Harta tanyoe boleh jadi sikeujab jeuet icok lé gob. Aneuëk tanyoe boleh jadi soe nyang galak gob jeuet icok u rumoh, han tabi ipeuduek parang bak takue teuh. Sehingga siapa yang kuat, mereka itu akan menguasai, akan merajai kehidupan. Siapa yang lemah akan tertindas. Nyoe keujadian sigohlom neuutus lé Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dek karena nyan udeb nyoe beutôi-beutôi di bawah tekanan keutakutan. Tanyoe-tanyoe ureuëng leumoh nyoe yo teuh. Sehingga watée na aneuëk dara teulagak, i rumoh yo teuh. Pakon yo teuh? Karena bila memang ureuëng-ureuëng nyang kuat galak keu aneuëk tanyoe, nyoe hana ceurita han tabi, hana ceurita bék. Pakon? Karena mereka itu dengan kekuasaannya, dengan kekerasannya bisa jak cok aneuëk tanyoe, maka sungguh han teunang udeb. Nikmat that udeb lheueh geuutus Nabi, teunang tanyoe. Rumoh teuh gohlom lheueh pintoe jeuet peudong tiplek, aneuëk dara di lam rumoh aman. Rumoh teuh mantong bintéh bleuet, padé jeuet meugunca takeubah lam rumoh aman. Pakon aman? Karena memang dinaungi oleh aturan agama. Meunyoe meunan, brat that raya jasa agama keu tanyoe. Ngok seulamat tanyoe, ngok seulamat harta tanyoe, ngok seulamat keuluwarga tanyoe. Itu merupakan adalah jasa daripada agama. Jadi agama nyoe kon treun meunan-meunan. Beutôi-beutôi, itanyoe teupeulihara harta, teupeulihara darah, teupeulihara keuluwarga karena di bawah naungan peuraturan agama. Maka dek karena nyan, tanyoe sangat bersyukur tateumé meuudeb lam agama nyang lagée nyoe rahmat. Nyoe kheueh salah saboh daripada hikmah neuutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, juga kata-kata yang saban hana tuwoe tanyoe alamatkan kepada para ahli rumoh Rasulullah, keluarga Rasulullah, dan juga para sahabatnya Rasulullah yang ka ikut serta bersatu padu dalam rangka neusyiarkan agama Allah, dalam rangka neusampaikan risalah Allah. Nyoe merupakan jasa para-para sahabat. Ketika sahabat ka neucok pulang lé Allah, maka peuran nyan, tanggong jaweueb agama nyan neupulang bak tabi'in, di mana tabi'in itu adalah kurun setelah daripada kurun para sahabat. Meunan para tabi'in geucok pulang lé Allah sidroe, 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 sidroe. Maka agama nyoe neupeujaroe bak tabi' tabi'in, ureuëng nyang lahé, ureuëng nyang geumudeb óh lheueh kurun daripada tabi'in. Meunan selanjutnya kepada ulama-ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, sampai trok uroe nyoe agama ini adalah kokoh dan kuat karena adanya para ulama-ulama Allah. Meunyoe ulama Allah nyan neucok pulang, lôn panyöt. Hana lé huköm Allah nyang soe peugah, hana lé aturan agama nyang soe teurang, sehingga tanyoe beutôi-beutôi udeb keumbali lom lagée lam alam jahiliyah. Nyoe han mungken han teujadi. Meunyoe akhlak hana lé, iéleumé hana lé, agama hana lé, nyoe teungoh malam boleh jadi rot keu rumoh tanyoe aneuëk muda dihue parang. Bék lé tapeugah tanak jak bak khanduri malam lhée malam limong, meutateubiet uleuen tanak peutamong honda rab hana teubiet lé. Nyoe teucengkram lam udeb tanyoe lagée udeb masa jahiliyah. Pakon? Bila memang iéleumé-iéleumé para ulama nyoe hana lé bisa tanyoe ambil manfaat daripada ilmu-ilmunya nyang na pada para ulama. Maka dek karena nyan sangat sentral, sangat sentral that posisi ulama dalam geujaga agama. Bila agama ka teujaga, maka umat akan terpelihara daripada bermacam ragam marapetaka. Maka dek karena nyan, sebagaimana lagée Teungku Mukim peugah tanyoe, bék tajam-tajam that babah keu ulama. Tanyoe jeuet keu aneuëk haleue, dek karena ureuëng syik tanyoe watée geumeunikah na ulama sajan geuh. Sangkiranya watée geupeunikah ureuëng syik tanyoe jameun hana ulama, tanyoe boleh jadi kadang kon nyan yah teuh. Tates DNA, iteubiet darah nyoe nyan yah teuh. Tapi seucara nasab boleh jadi kon, bila memang kon ureuëng syik tanyoe jameun lam geutiek ulama watée geujak meunikah teungoh. Sampoe uroe nyoe neukalon ureuëng meunikah mantong sajan teungku. Pakon? Karena inan kheueh cikal bakal akan terjadi nasab yang sempurna sebagaimana yang diinginkan oleh agama Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, penghormatan lôn tuan yang pertama sekali kepada gurée tanyoe bandum, Teungku Imum Syik Masjid. Lôn tuan watée trok bunoe lôn kalon na gurée nyoe, kamoe ureuëng dayah biasa jih, meunyoe na gurée nyang lancar tapeugah haba. Meunan tabiat kamoe, nyan bagian daripada adab kamoe. Maka meunyoe teuk nyan hana lôn teupeue peugah, nyoe salah Walid hadir malam nyoe. Lôn pike lôn hana geujak, meunyoe lôn nak ruboh peue nyang galak. Bah lôn kalon, ya Allah, ka gura nyoe. Teuma neumeulakée bak Allah, jeuet cit lagée nyan ka lôn pike ju silapeh teuk. Kiban tapike silapeh teuk, adak salah na gobnyan tukang peubeutôi. Hinan timoh beuhe lôn biôh teuk, sang hana peue-peue. Gobnyan pih geumaklum. Kiban makna geumaklum, mungkin tanyoe gurée jeuet tamaklum salah nyang dikerjakan lé aneuëk murit. Pakon? Karena memang nyan aneuëk murit tanyoe. Patôt han santeut ngon tanyoe, kan? Jadi, selanjutnya, penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik Gampông Kuta Barat, di mana malam nyoe ka terselenggara acara nyang lagée nyoe, tentu saja di bawah komando Bapak Geuchik dan juga segenap perangkat-perangkat gampông, karena hana mungkin bisa terselenggara satu kegiatan dalam gampông bila hana peran daripada pemimpin nyang na lam gampông. Selanjutnya juga penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Imum Gampông. Nyoe Teungku Imum Gampông nyoe hana sing lé kamoe dua meuh. Sehingga le that kesamaan dua meuh. Meunyoe meujak-jak barokon jeuet mé siôn KTP. Nyang bék iperiksa wajah sagai, karena wajah sagai han saban, meunyoe nan saban. Jadi, teuma kekurangan bacut nyang nan-nan Syukri le ubit ureuëng. Hingga Meunyoe neunak boh nan neupike-pike lé, meunyoe jeuet ubeuet neuboh, meunyoe han jeuet bék neuboh. Neuboh peue laén, sang meunyoe nyang laén le rayeuk-rayeuk ureuëng. Meunyoe kamoe nyang keu lagée nyan ureuëng. Han rayeuk-rayeuk kamoe ureuëng. Kamoe dua treb that ka meuturi, treb that ka meurakan. Dan kamoe meusyedara dua meuh. Makna meusyedara hana meupaki-paki dua meuh. Padahai kadang-kadang sigoe-goe han sapat pilihan kamoe. Tapi kamoe hana karu dua meuh. Han karu dua meuh. Lagée Teungku Mukim peugah tanyoe, pilihan boleh beda, tanyoe bersaudara. Ya kan? Jadi, nyoe nyang paling penting. Bék ngon gara-gara nyan tanyoe paki ngon ureuëng lingka, paki ngon tetangga. Karena pakon? Brok that tanyoe paki nyan. Brok that tanyoe paki. Apalagi karu ngon tetangga lingka, brok that. Rugoe that. Pat teuh rugoe Teungku, donya akhirat rugoe. Pat rugoe donya akhirat? I donya inoe rugoe. Meunyoe contoh meusidroe neumeupaki ngon ureuëng lingka rumoh, nyan i donya kheun ka rugoe droeneuh. Pat teuh rugoe, sigoe-goe kadang di tanyoe tajak lé peue musibah syedara di luwa, roh meupeuteubiet gasoe bunoe, ujeuen, karena paki hai peutamong gasoe tanyoe nyoe. Cukôp rugoe. Asai kira göt, gasoe-gasoe teuh seulamat. Ngon gara-gara hana göt, ka teubeuh gasoe saboh. Ipok-pok lé ujeuen siuroe seupôt inan. Pakon? Karena karu. Atau tanyoe uroe nyoe leubeh galak teugöt ngon ureuëng laén. Nyan ngon ureuëng jiôh-jiôh ngon tanyoe kok galak teugöt. Dan na saboh keubanggaan tanyoe. Pakon? Meuturi ngon teungku pulan nyang na di pulen, meuturi ngon teungku pulan nyang na di teumpat nyang jiôh. Tanyoe saboh keubanggaan. Hingga ngon ureuëng lingka hana yum lé. Beuneuteupeu lé droeneuh. Tungkat ngon ôn jambée ngon ôn limeng watée uroe meuninggai neuh, nyan ureuëng lingka neuh. Kon ureuëng jiôh. Kon ureuëng jiôh, ureuëng lingka rumoh lah nyang peugleh rumoh watée tanyoe meuninggai teungku. Keutika gob gohlom hadir, keutika gob gohlom na, nyoe tukang hira rumoh tanyoe, soe tukang hira rumoh tanyoe? Ureuëng lingka rumoh tanyoe. Maka hana peue meuhebat-hebat ngon nyang jiôh. Pakon ngon nyang jiôh nyan meunyoe na trok uroe nujoh. Meunyoe na trok. Maka dek karena nyan, tanyoe dalam menghadapi pilkada nyoe, tanyoe deungon keupala nyang dingin. Pilehan hana meudaleh. Hana mungken hana sapat ureuëng piléh. Meunyoe sapat ureuëng piléh hana peugöt, hana payah peugöt TPS. Nyoe pakon payah peugöt TPS? Karena ureuëng piléh han saban. Dek karena nyan peugöt TPS. Lam TPS nyan geutanyoe na hak droe maséng-maséng. Merdeka tanyoe inan, pat-pat nyang galak tanyoe. Jadi meunyoe meunan, ngon gara-gara nyan, kadang-kadang tanyoe jeuet keu teucureh até, jeuet keu luka até hingga gadôh syedara, nyoe nyang tanyoe harapkan bék teujadi lam masyarakat tanyoe. Selanjutnya pula, penghormatan ulôn tuan kepada babandum perangkat gampông, baik nyang na lam lembaga tuha peuet. Tuha peuet nyoe sangat sentral lam gampông. Pakon? Karena tuha peuet nyoe merupakan DPR meunyoe bak istilah kabupaten, DPRA meunyoe bak istilah provinsi, DPR RI meunyoe bak istilah Jakarta. Ureuëng nyang peugöt kanun lam gampông. Ureuëng nyang teumpat tapeugah hai lé tanyoe gampông. Karena Pak Geuchik tukang eksekusi, tuha peuet nyoe tukang usul. Maka aspirasi masyarakat sebenarnya melalui tuha peuet, karena tuha peuet itu satu lembaga yang menaungi daripada keinginan masyarakat gampông. Maka meunyoe meunan teukeudi aktivitas-aktivitas lam gampông han jalan, patôt tapeusalah tuha peuet. Nyoe ma, ilôn ka lôn peugah tuha peuet droeneuh, kan tuha peuet droeneuh si jalan. Nyoe nyang na peugah tuha peuet bak laén. Han jalan aktivitas-aktivitas lam gampông, nyoe patôt. Karena pakon? Karena aktivitas itu adalah bagian daripada aspirasi masyarakat. Nyoe meunoe, maah, maah, maah dah peugah. Ai, nyoe gohlom tausiah nyoe. Nyoe penghormatan nyoe. Nyoe penghormatan tuha peuet. Meunyoe lam gampông han jalan, ilôn hireuen lôn. Mana hireuen meunoe? Teukeudi na lam saboh gampông han jalan pengajian, meusti peugah. Nyoe ilôn hana tu'oh inoe peue jalan hana. Nyoe ilôn hireuen lôn. Pakon hireuen? Dek karena perangkat gampông mantong hadir ka jalan. Peue pasai han jalan? Lalu siapa perangkat gampông nyan? Perangkat gampông itu adalah orang yang membantu pimpinan gampông dalam menyukseskan pembangunan moral dan pembangunan fisik dalam gampông. Meunyoe meunan peugah, patut dipertanyakan perangkat yang tidak mendukung program keuchik. Droeneuh ureuëng bantu, ureuëng peureulée. Nyoe meu'ah. Meuseu lôn, meuseu lôn. Ilôn lôn duek keu Kaur meuseu. Nyan kan Kaur kan untuk menyukseskan juga perbuatan-perbuatan, program-program yang diprogramkan lé sidroe keuchik, di mana program itu akan disukseskan juga oleh perangkat pembantunya. Meunyoe meunan peugah, meunyoe ilôn hana lôn jalankan peue nyang ka teuprogram dalam gampông, maka ilôn seolah-olah kon pembantu. Peugah cit perusak. Nyoe nyang sangat penting. Maka dari karena nyan, tanyoe, ilôn ka lôn sampaikan barangkapat, tanyoe nyang ka jipeutuha, boh umu di mantong muda, boh memang cit ka tuha, itu nyang beutathée droe ka jeuet keu ureuëng nyang patôt dicontoh lam gampông. Meunyoe meunan peugah, geutanyoe watée ka jeuet keu ureuëng tuha, harus siap menjadi orang yang menjadi contoh yang baik bagi masyarakat. Meunyoe uroe nyoe, meu'ah, meunyoe uroe nyoe peurangkat gampông bisa memposisikan diri menjadi contoh, ulôn tuan rasa mangat that bak tapeugöt gampông. Lam saboh gampông, Teungku, leubeh kureueng na jih peurangkat 25 droe. Inan meureumpok kaur geuchik, sekdes, keupala duson, tuha peuet, tuha lapan. Nam 25. Ék na tialok teuh, 25 droe ureuëng peugöt beuet, han jalan beuet, han tialok teuh. Pakon han tialok teuh, ureuëng nyan jak mantong ka seb keu ngon. Han maté lé beuet, ureuëng nyan mantong geujak. Apalagi geutem kumpanyo, sidroe mantong mita suara, sineuk mantong. Takheun bak tuha lapan, padum droe neuh, meuseu contoh tuha lapan sikureueng, droeneuh sikureueng mita neukumpanyo sidroe-droe sapo mantong ngon. Mita suara sineuk-neuk sapo. Sikureueng 18 jeuet ureuëng. Tuha peuet padum, limong geuh, mita suara sineuk-neuk sapo. 10 geujeuet, 18 tambah 10, 29 ka ureuëng. 18 tambah 10, 28 ka na ureuëng. Nyan gohlom duson, tapi meunyoe inoe na meulhèe boh duson, ka na nam geuinan. Sidroe-droe mantong. Óh lheueh buet peunoh meulasah ureuëng. Uroe nyoe pakon muwat-wat suara bak beuet? Karena tim seh hana beutôi. Tim seh muwat-wat, bèk tapeugah lé suara gob bri teumé lé tim seh, suara droe muwat-wat. Peue tim seh? Ci lé. Nyoe meu'ah ilôn lagèe nyoe jeuet lôn meu'ah-meu'ah beuh. Ilôn lagèe nyoe jeuet lôn. Lagèe lôn buah bak keuchik, ilôn hana jeuet lôn dakwah, ilôn meulasah mantong tapeugöt. Bèk ateueh peunteue keu nyoe, ilôn nonton. Karena ilôn kon pendakwah beh. Tapi nyoe nyang paleng penting, Teungku. Jadi, meunyoe meunan peugah, taneuk peugöt saboh iklim nyang göt lam saboh gampông, nyoe meusti ateueh persatuan tanyoe, peurangkat nyang paleng utama ilèe. Karena nyan merupakan ujung tombak daripada pergerakan lam gampông. Nyan ujung tombak jih nyan. Meunyoe peurangkat gampông nyang watèe beuet Teungku Imum peugöt peungumuman, duson peulon lampu keudè duek bak trak, nyan Teungku sampai kiamat han jalan. Nyan biet-biet lôn han jalan. Tapeugah adeuk, hana meutateu'oh piléh gampông tanyoe. Peue hana teu'oh, sigoe nyan paleng teuboh. Peue hana tateu'oh. Asai geura gobnyan hana teuboh, ka jameun ka tateu'oh. Nyan biet lôn. Maka dek karena nyan, ulôn tuan rasa persatuan lam gampông nyoe sangat penting tanyoe peugöt. Hanjeuet han. Meunyoe ingin gampông tanyoe beumaju. Meuhan han meujan maju. Karena pakon? Tonggak maju siinan. Oleh nyan juga penghormatan lôn tuan. Ilôn lôn peutreb-treb bak penghormatan teuk habéh watèe nyoe meusijeuem. Peugah haba deungon jeuem dak woe ju. Jadi lôn pabéh-pabéh watèe mantong. Kepada tuha lapan, duson, kaur nyang na lam gampông nyoe, teristimewa kepada aneuk muda. Nyoe pih uroe nyoe aneuk muda lagèe-lagèe lôn kalon rata gampông bak lôn pih lagèe nyan. Lagèe tabeureukat toko udép bak maha beuet. Dua uroe tuwoe ka durok. Karena pakon toko udép jih. Ban tajak dua uroe tinggai taloe, rupa jih toko ka abéh rubah. Nyoe bak tapeugét beuet aneuk muda. Karena piôh beuet Teungku kon lagée piôh main bola. Meunyoe piôh main bola, le ureuëng pakat. Nyoe kiban daripada hai dem elom, han sép ngon. Tak thek-thek ju, tak cot-cot gon ju mantong nam padum di teungoh. Watée kalon ka ijak awak laén. Nyan meunyoe piôh bola Teungku. Meunyoe piôh beuet Teungku, siat, siat nyan trok 3 thon Teungku. Sigoe piôh. Watée tacék-cék 3 thon ka hana beuet aneuk muda. Pakon treb that Teungku? Nyan piôh lam pikeran siat piôh. Rab sigoe pemilu sigoe piôh beuet Teungku. Kiban cara piôh. Nyoe seubeuna droe, ureuëng nyan sangat penting berperan aktif lam gampông menyangkut dengan kegiatan-kegiatan gampông, termasuk dalam pengajian saat nyoe. Ladôm na gampông alasan ni kamoe Teungku bék tapeugét beuet meukleh hari. Kiban cit kamoe jak saja ureuëng tuha, saja ureuëng tuha pih hana deuh. Beuet droe pih hana. Óh lheueh beuet nyang paleng gancéng, karena beuet hana, u dayah hantom pernah jak. Watée tamé bak KUA nyang paleng gura, rukon Islam padum boh, rukon Islam limong, peue phon leuho Teungku. Teungku Imum geusuet keupiah, geutôb muka, leuho. Reuloh Teungku. Han tajak ba ipeugah Teungku Imum piléh gaséh, ladôm geuba, ladôm han. Lheueh buet nyoe soe nyang pakat jak takot mandum tamé bak KUA. Han trok keudeh peusiap-siap nyoe. Karena na ureuëng jaweueb rukon Islam leuho phon. Teuka lé KUA leuho, asa Teungku. Karena hana beuet Teungku. Karena hana beuet. Meunan cit aneuk dara Teungku. Aneuk dara lam gampông rab lagée nyan Teungku. Rab rata gampông. Ilôn meunyoe gampông beuklam bak lheueh beuet aneuk dara mantong. Karena meunyoe bak lôn, malam nyoe beuet aneuk muda, beuklam beuet aneuk dara. Karena malam Minggu aneuk dara, malam Senin aneuk muda, droe lôn seubeuet inan dayah. Geuh nyan Teungku, beu ék tapeugah tieb sabe, barô na ureuëng. Meunan tapiôh peugah, meunan idong, lagée piôh tulak mata, tulak moto hana udeb meubacut pih. Memang meunan tapiôh tulak, meunan idong. Kon moto han ék teungoh cot, payah tabantu BO, kon memang cit mulat teunaga tanyoe. Meunyoe meunan tapeutheun, adak han jak trét, han jak lé. Aneuk dara lagée nyan cit. Maka mohon kepada kaum mak, watée neujak beuet, bék neujak droe sagai. Na meulintée nyang ka na aneuk saboh, nyan neukumpanyoe untuk beuet. Kiban cara beuet tarek, maah tapeugah, biasa ureuëng beuet ureuëng inong ramé. Nyan droeneuh, i rumoh droeneuh mantong beudeb keu kampanye. Bék na kampanye rumoh gob bék kheun. Adak ureuëng jak beuet that, pan ka malém that, takot kheun ata nyan teuh. Bék rumoh gob, rumoh droeneuh mantong. Rumoh droeneuh mantong. Na aneuk ni droeneuh nyang agam ka lheueh meukawen, ka ipuwoe rab barô bak droe. Nyan jih jupon bakat. Ho teuh, uroe nyoe na beuet meulasah, tasôk bajée-bajée ju tajak bak beuet. Cara salon meulintée hai jeuet peugah han ka? Meunan si aneuk droeneuh nyang ka rayeuk-rayeuk neumé. Uroe nyoe lôn kalon, ilôn na padum boh gampông lôn seumeubeuet ureueng inong lam gampông. Lôn kalon nyang jak beuet ureueng inong nyan ramé, tapi ramé nyan ureueng tuha mandum. An ureueng inong nyang saboh-saboh aneuk. Lagèe-lagèe jih hana lom cakap untuk jak keunan, hana lom peureulèe untuk jak keunan. Maka meunyoe beuet lam gampông, ilôn na padum-padum boh teumpat lôn seumeubeuet, memang geujak beuet ureueng inong ureueng agam. Meunyoe ureueng inong ramé jamaah bacut. Karena ureueng inong agak galak geuh lam kawan ramé pih na. Ya kan? Walaupun watèe geujak keudeh lôn kalon, watèe geujak beuet macam-macam ureueng inong. Mungkin ureueng inong bak noe, ureueng inong inoe simacam, ideh bak lôn na meulhèe macam lôn. Na nyang macam si ureueng jak beuet. Gobnyan nyan geuduek beukong ju keu teungku si nyoe geubeuet. Sehingga meunyoe tajok watèe untuk teumanyong, laju na peue geutanyong, kadang gobnyan memang si jak beuet. Na ladôm ureueng jak geujak peungon ureueng beuet, gobnyan ka jak beuet. Hingga gobnyan geujak geumita sagoe nyan teuk woe beuet tapeugoe geuwoe. Nyan gobnyan geujak peuramé sagai, geujak peungon gob. Na ureueng jak beuet nyang paleng teuböh jak peukaru gob. Han batèe meunyoe inoe lôn nyoe, nyan sikana tumpôk-tumpôk peugah haba. Dan watèe geujak di gobnyan geutumpat tumpôk droe geuh, si inan sabé geuduek. Meunyoe limong, limong geuinan. Nyan ureueng seumeubeuet ju, i gobnyan udeb ju surah droe geuinan sagoe nyan. Lagèe-lagèe meunyoe tadeungoe sigoe-goe mangén, carông gobnyan ngon gurèe. Gohlom éh beuh gurèe, ata nyan meunan. Ha, nika geudoh droe gobnyan. Nyan ureueng peukaru ureueng beuet gobnyan. Tapi nyang pasti, ureueng nyan meulhèe macam geujok pahala lé Allah Taala. Ya kan? Karena jak beuet bèk na salah sang meuteungeut geubri pahala. Ya kan? Maka gobnyan keuneuk cok pahala, pahala teungeut bak beuet. Maka trok geuéh tu. Pahala meurumpok. Karena pakon? Meunyoe i luwa kon lam ibadah, meunyoe inan ka pasti lam ibadah. Apalagi ibadah beuet, ibadah beuet luar biasa teungku. Tak lo ibadah-ibadah laén, ibadah peue nyang hayeue laén? Hana, nyang paleng hayeue ibadah beuet. Dek karena nyan nyang paleng hayeue, nyang paleng beuoh nyang keu ureueng beuet. Karena nyan ibadah nyang paleng hayeue. Peue teuma hayeue laén? Hana hayeue laén meunyoe hana beuet, hana hayeue laén meunyoe hana ileumèe. Geukheun lé Imam Al-Ghazali lam kitab Ihya, "Al-ibadatu samaratun minal ilmi." Ibadah itu, amalan itu, ibadah itu adalah buah daripada ilmu. Meunyoe meunan peue, han akan jeuet keu amalan, han akan jeuet keu ibadat seulamanya bila kon ditoh lé ileumèe. Amalan-amalan nyang kon itoh lé ileumèe han jeuet keu amalan seulamanya. Dan han akan na amalan bak sidroe ureueng meunyoe kon dipeuteubiet, ditoh, dipeulahé amalan nyan lé ileumèe. Contoh lôn peugah. Droeneuh beungoh. Meurumpok ureueng geujak u lampôh geuh. Dot, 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 geujak ngon honda tuha. Parang saboh, berek saboh. Tanyong droeneuh, "Oh na teungku nak jak?" "Lôn nak jak u lampôh, reuncana lôn nak kalon boh drien, aléh na rhot." Hireuen tanyoe na peudunggoe tajak-jak lampôh, gobnyan hana teungieng teubak drien. Roh tatanyong, "Na ba ai?" "Hana teungku nyang peuki." Na tialok teuh watèe geuwoe geupo boh drien. Hana ba ai, tapi geujak geumita boh drien. Meunan kheueh ureueng ibadat hana ileumèe. Geupike gobnyan that jai ka beukai geupuwoe u akhirat. Tuboh na, rateb na, dumpeue na. Trok keudeh meusapeue hana meuh. Pakon? Karena amalan hana ditoh lé ileumèe. Kon ileumèe tukang toh amalan, tapi beurasi kalon-kalon gob peugöt. Nyoe bi lôn. Uroe nyoe bèk tapeugah contoh nyang laén ilèe. Nyang ibadah nyang paleng toe ngon tanyoe, ibadah nyang tiep sabe meurumpok ngon tanyoe, ibadah seumayang teuh. Nyang meunyoe hana ileumèe teungku han sah seumayang. Ilôn kayém lôn peugah bak ureueng meunoe, mangat tapeugöt ibadat sah haji daripada sah seumayang. Haji siteupue lôn hana bacaan meusaboh pih. Wajéb haji hana berbentuk bacaan, rukon haji pih hana berbentuk bacaan. Nyang na niat, niat kon bacaan. Mabit di Mina, mabit di Muzdalifah nyan. Adeuk nama na geujak keunan dan ka jeuet. Hana meugeuteupeue pih gobnyan nyan Mina. Nyang lé gob ka lheueh na mabit. Hana, tanyoe na geujak keunan. Ha, lôn acok tah. Kamoe dah. Geucok tah keunan ka, kan bagah that sah kan? Mangat that sah tajak haji. Tapi ureueng keu yo geuhan sah haji hingga geutem manasik haji. Geutem jak meupangkai, han ék lé geujak, geupakat jak cuco geuh, jak yue mendroe manasik haji. Geunak jak umrah, geutem jak manasik umrah. Nyang lôn nak peugah kon bèk geujak manasik, tapi pakon han geutem manasik seumayang. Nyan nyang ka pasti. Manasik seumayang teungku, taduek ikeue gurèe sigoe-goe sapo, takheun ayat seumayang beuhabéh. Tayue pareksa ayat seumayang teuh bak gurèe sigoe taeu dumna ka cakap ayat seumayang teuh. Ék jeuet ngui peue han. Nyoe sang rasa lôn, meunyoe nyan tapeugah pengumuman, lagèe tapeugah pengumuman hana beuet sang. Pengumuman, uroe Jumat nyoe talangkah bandum, baik dara maupun tuha, tanyoe takheun ayat seumayang sigoe sapo ikeue gurèe. Kiban kira-kira, ramé ureueng jak peue udit? Nyang paleng santeng, nyang paleng santeng lôn peugah, ureueng hana jak kon kareuna ka jeuet geuh. Watèe geuwoe ngon geutanyoe deuk, jadeh keu ayat seumayang uroe nyoe. Jadeh lagèe pengumuman kiban jadeh, untông hana kujak. Ha, deuk, deuk. Teuma pakon untông hana kujak? Reuloh that Fatihah peue tajak. Malèe teuh mantong. Nyang na nak peugah peue? Geuteupeue Fatihah geureuloh. Nyang keu ngon Fatihah reuloh nyang geumumat sampoe maté teuh. Pat sah seumayang meusaboh rakaat. Meusaboh rakaat han sah seumayang nyan sampoe maté geuh. Abéh teuka musala geuh hanjeuet meulimong ôn, abéh teuleukom geuh limong krek. Meurangkadum jih abéh, tapi lam catatan malaikat meusaboh rakaat hana. Nyoe kon mayang-mayang. Watèe singoh meuninggai teuh, meunan ka leupah geuwoe riyai that. Trok di malaikat. Nyang phon that beutanyong ureueng. Seumayang, kan? Seumayang, kan? Bena salah, kan? Nyoe seumayang, kan? Al-awwalu yuhasabuna, kan? As-shalah, kan? Nyang paleng peurtama diperiksa seumayang. Tanyoe nyang malingka neukir, ai seumayang ibang. Nah, ai cukup bangga daripada peugah hana, kan? Ai ka hana. Nah, leuhô, asa, suboh, mugreb nyan leungkap. Geulop lé malaikat buku. Tapi hana meutuléh nyoe. Hana mungken. Nyan salah buku talok lôn. Hana salah buku nyoe. Nyoe buku gata nyoe, cit patéh cit lop keudroe. Ban talop nyoe bit meusaboh rakaat tan paki. Sehingga takheun bak malaikat, "Ya malaikat, cit na tanyong sigoe bak malaikat Rakib Atid. Pakon sampai hana geutuléh ata lôn? Peue salah lôn?" Rupa jih ghairil maqdu, Teungku. Cukup santeng, Teungku. Cukup santeng. Ngon gara-gara nyan bék ôk han tatem meurunoe, abéh han jeuet keu buet seulamanya. Santeng bukan? Santeng. Adak meusagera tatem meurunoe nyan itu cukup mangat taéh lam jeurat, pakon peunoh seumayang na tapeugöt. Tapi sayang hana roh meurunoe. Nyan meunyo tapeugah meunyangkot deungon bacaan, Teungku. Hana roh meurunoe. Maka lôn peugah peue, geukheun lé Imam Ghazali peue, "Al-ibadatu samaratun minal ilmi." Ibadat nyoe, barô nyoe ibadat beuitoh daripada ileumèe. Meunyoe kon ileumèe toh, han jeuet ibadat. Uroe nyoe kira-kira uroe nyoe, meuseu teukeudi na program kheun ayat seumayang. Meunyoe tayue daftar, hana ureuëng daftar. Payah teujebak ureuëng sama runa. Han geujeuet. Ureuëng agam leubeh lom. Tapi lôn, pribadi lôn, pat nyang lôn seumeubeuet lôn, han lôn tem meunyoe hana beuet lhée boh macam ileumèe, han tem lôn. Nyan mita gurée laén. Beuet tauhid, nyan lôn hana han. Beuet fikah meusti hana han, kheun ayat seumayang meusti. Nyoe nyang toe ngon droe lé bucot, nyang lé bucot, nyang ka lheueh kheun ayat seumayang, han tem lôn. Jak baleuet boh panah kai jitok lé jangat han tem lé lôn. Adak meudeh seulamat meuberet. Nyoe beret brok boh panah rhot. Sidroe-droe gadôh ureuëng, Teungku, han gadôh, Teungku. Pakon han gadôh ureuëng? Geutanyoe nyang peunteng metode jih beubeutôi. Makna metode beubeutôi, cara jih beupai. Hana ingin dan nak seumalée gob. Meunyoe jinoe ilôn di Ara Leupeh, nyoe Ara Leupeh jinoe deungoe kheun ayat seumayang. Malam Sabtu, óh lheueh Maghrib. Makna hana jana beumalée gob, geutanyoe óh lheueh beutôi-beutôi tapeurunoe geuh. Kon malam nyan laju, kheun droeneuh sigoe, kheun, kon lagée nyan, nyan meuipeue reuôh geuh. Tapeurunoe saboh atot, saboh atot. Nyoe tapeurunoe nyoe atot Allahu Akbar. Takheun saboh atot tapeugah, "Allahu Akbar." Nyan beujeulaih hamzah inan, bék Allahu Akbar. Na ureuëng kheun Allahu Akbar, ngon wo geukheun, bukon ngon hamzah. Hana lé peurasaan nyan ada kheun, "Allahu Akbar. Hu Akbar." Nyan hati-hati nyoe, kadang sidroe nyoe roh keureun. Oh, nyang peudalom, "Allahu Akbar kabira," laju salah, lam bahasa Arab hana nyan. Karena siteupeu lôn aturan bahasa Arab, boleh ada huruf yang berbaris, lalu barisnya dibuang karena wakaf. Tidak ada wakaf, tidak boleh ada huruf yang dihilangkan barisnya. Memang benar, "Allahu Akbaru," pakai ru. Umum jih ureuëng kheun hana ru, Teungku. "Allahu Akbar kabira." Secara bacaan salah. Walhamdulillah nyan ngon sin geukheun. Walhamdulillahi katsira ngon sin geukheun, Teungku. Takalon tutunan salat leungkap kon sin inan. Sah lé titik, Teungku. Nyan meunyoe ngon sin, pujoe-pujoe, segala pujoe, nyang beukah-beukah, oh, keu Allah. Nyan meunyoe sin, kasara, peucah makna jih. Meunyoe ka, meunyoe walhamdulillahi katsira, katsira, meunyoe ngon sa lé titik, baru makna jih banyak. Nyoe. Lôn peugah, lôn peugah nyang leubeh bak panggong. Kana ikem gob, ayat seumayang ateueh panggong. Keumanö? Tapi ilôn meunoe. Ilôn adak lôn seumeubeuet, beuo that ilôn seumeubeuet barang nyang hana pakai. Ilôn beuo that. Tabeuet keu watée tapeugah sang. Kan hana pakai. Nyoe tabeuet mah tapeugah balek, bah budak tabeuet. Hék, taeu makna-makna bak kamu, bah budak. Tanyoe hana pat ngui, ureuëng deungoe hana pat pakai. Kok jak salah? Inna sholati, umum jih ureuëng ikheun inna sholati deungoe. Ipeutasydid nun bak sad. Umum nyan, "Inna sholati." Padahai hana, "Inna shola." Nyan ka, nyan bacaan-bacaan sunat, meunan bacaan rukun. "Iyyaka na'budu." Meunyoe ka na, nyan rasa lôn meunyoe tameuhija, nyan ipoh keuh nyan. Nun ipoh keuh tabareh na, meunyoe takheun iyyaka na, maté keuh, kon maté keuh nyan maté in. Ka. Nyoe nyang lôn nak peugah bunoe peurah. Meunyoe ibadat kon lahé daripada iéleumé, nyoe bit hanjeuet keu ibadat. Tapi ureuëng hana yo hanjeuet keu ibadat. Seumayang hana jeuet keu seumayang, hana yo. Toh tanda hana yo, hai dia meurunoe. Padahai rasa lôn meunyoe inoe Kuta Barat, si ithée keucamatan ureuëng qiraah lé. Ai meu'ah tapeugah gurée tanyoe Teungku Sayuti, kok nyan cit Dewan Hakim musabaqah keucamatan. Meunyoe ureuëng Kuta Barat harôh bacaan, kok cukôp tanteng. Meusti na jaweueb keudeh lé malaikat. Pakon hana jeuet? Ék tajeuet jaweueb hana pat meurunoe. Saboh sarayueng rumoh ngon rumoh ureuëng peurunoe ék bangai teuh. Nyan beuti geukheun lé Imam Ghazali peurah bunoe, meunyoe ibadat kon dipeulahé lé iéleumé, nyan hanjeuet keu ibadat. Kisah jameun. Nyan kisah jameun. Kadang jih biasa jih ureuëng ceuramah galak that peugah kisah ngon abéh watée. Ilôn ka lôn pike bunoe peue kisah lôn peugah. Nyoe nak peugah saboh paleng kureueng jak watée 5 minét, ya kan? Jadi kisah jameun. Udeb lah lam saboh gampông, dua droe ureuëng lakoe binoe ureuëng taat. Taat that nyan. Tapi iéleumé kureueng. Makna hana iéleumé, taat-taat. Keunan lam gampông ureuëng taat hana iéleumé. Taat keu nyang meudua keu taat. Sangkeng taatnya kana ureuëng galak that ibadat. Geutalék taleuek bak preh lakoe seumayang jamaah. Kiban geukheun bak peurumoh geuh, nyoe pajan-pajan han tapreh lôn. Taseumayang jamaah dua teuh, artinya taseumayang ju leuhô sidroe teuh, rhot taleuek lhée dua teuh. Kon mayang-mayang. Kiban geutalék, pajan-pajan taseumayang aju han tapreh lôn. Rhot taleuek lhée dua teuh. Tanteng nyan, taleuek lhée, peue han tanteng. Bak saboh uroe, meuhana treuk woe lakoe, kana lakoe geuh ureuëng jak lam peukan, ureuëng dagang. Alai peue halangan hana treuk woe. Di peurumoh meususah di rumoh. Geu-eu lé watée, geuteubiet lé luwa, geu-eu lé watée, geuteubiet lé luwa, lakoe hana treuk woe, watée ka habéh. Karena ureuëng taat, ha, karena ureuëng taat, peue geucok keusimpulan, alah, bah lôn seumayang, adak pun rhot taleuek, nyang penting bék meudosa ngon Allah. Nyan keusimpulan ureuëng taat. Seumayang aju. Meunan lheueh geuseumayang. Meunan lheueh geuseumayang. Meutrok di gua lakoe. Teugleng lakoe. Ka budi. Paki nikah. Karena bunoe geutalék nikah bak lheueh seumayang peurumoh. Hana preh jamaah. Rupa jih ureuëng jak mita jeuet meuwoe lheueh teumaleuek kon meuuroe nyoe, jameun kon sama. Oh, lheueh teumaleuek, nyan ka susah teuma, mita teungku beujeuet puwoe. Nyan kon uroe nyoe, jameun kon. Karena lam kisah nyan, meugeujak mita di teungku geujak tanyong. Teuma beda ureuëng jinoe ngon ureuëng jameun. Ureuëng jameun watée geujak mita teungku geutanyong huköm, lagée keujadian geupeugah bak teungku hana sulet. Uroe nyoe óh lheueh geuteumaleuek lhée, geuyue puwoe droe di gampông hanjeuet tapuwoe, geujak mita gurée luwa, kon lé teumaleuek lhée geupeugah. Geuteumaleuek dua geupeugah. Dek karena lagée nyan geupeugah bak gurée nyang na i luwa, di gurée luwa geupuwoe. Teutrok woe gampông budaya peugah. Teungku gampông bangai-bangai that. Hanjeuet geupuwoe, ban tateubiet óh nan ka jeuet. Hai kiban hanjeuet teuma ideh taleuek dua. I gampông taleuek lhée kiban tapuwoe. Ureuëng jameun hana meunan. Padub la kiban nyang geukheun lagée nyang geuceurita. Geujak, geujak, geujak. Na meupadum boh teungku geujak, na meupadum droe teungku geujak, rata-rata geupeugah ka rhot taleuek. Watée nyan milang kisah nyan geupeugah, mantong droeneuh Imam Syafi'i. Hana kalon ceureudah that Imam Syafi'i. Watée trok keunan meudua geuh bak Imam Syafi'i, geupeugah lom ceurita nyang saban lagée geupeugah-peugah bak ureuëng nyang ka lheueh geupeugah bunoe. Peue geujaweueb lé Imam Syafi'i? Na tamé peurumoh? Na, yue tamong dalam. Meunan yue tamong peurumoh u dalam, geuyue kheun Fatihah sigoe trok. Watée geukheun Fatihah lé peurumoh geureuloh lheueh Fatihah. Han jeuet keu Fatihah. Geukheun lé Imam Syafi'i, hana rhot taleuek gata. Pakon hana rhot Imam Syafi'i? Peurumoh gata gohlom lheueh seumayang. Nyan, peurumoh gata gohlom lheueh iseumayang. Geukheun lé lakoe, hai ka lheueh lôn woe lôn sit ka lheueh seumayang, kiban cara gohlom? Walaupun gata kalon lé gata ka iseumayang, nyan gohlom iseumayang kareuna Fatihah nyang hana beutôi. Meunyoe meunan putra, taseumayang meurangkadum jeuet. Meunyoe Fatihah hana beutôi, han jeuet keu seumayang. Na hiyo neuh han jeuet keu seumayang? Meunyoe yo Jumat nyoe aju pakat gurée ngon safety keuneuk seumayang keu teupo. Nyo kan? Bék ilong yo, tapi ngon Fatihah salah nyan mantong. Nyan hana yo ngon. Lagée ureuëng, ilong yo lôn keu rimueng. Pi payah imam, ya mumpu rimueng nyang geujak. Nyan hana yo ngon. Nya. Meunyoe meunan putra, nyoe pih, meunyoe kon lé iéleumé, selesai masalah. Nyoe meunan putra nyang lôn peugah bunoe, nyang lôn peugah bunoe, panghulée daripada segala ibadat na kheueh meurunoe, jak beuet. Kareuna na tadeungoe gurée-gurée tapeugah, "Tarkul ta'allum akbar minal kabair," kheun. Meninggalkan menuntut ilmu itu dosa besar lam keunawan dosa besar. Dosa nyang paleng rayeuk daripada lam keunawan dosa rayeuk, nyan keuh hana jak meununtut iéleumé. Pakon nyan dosa nyang paleng rayeuk? Karena deungon tatinggalkan meununtut ilmu, lagée-lagée ka tatinggalkan segalanya. Lagée-lagée ka tatinggai iéleumé nyang, ibadat nyang laén ka tatinggai mandum. Contoh, sidroe ureuëng hana jak beuet, ka seumayang peue ka tinggai seumayang? Ka tinggai seumayang. Sidroe ureuëng hana iéleumé bak puasa, ka puasa peue ka tinggai puasa? Ka tinggai puasa. Nyoe meunan putra, deungon tatinggai meununtut iéleumé, lagée-lagée mandum laén ka tatinggai. Nyoe meunyoe tapeugah bicara furu', bicara fiqah, bagaimana bila bicara tauhid? Cukôp santeng lom nunggu. Makna santeng putra, meunyoe nyang tatinggai nyoe meununtut iéleumé tauhid paki, bila memang tauhid tanyoe gohlom geutueng lé Allah, ho tajak teungoh. Itu nyang takira droe udeb lam donya nyoe ureuëng meuiman, ureuëng meuiman. Iman tanyoe meunyoe dumnan peumahaman gohlom jeuet geutueng lé Allah paki. Hingga watée maté teuh mantong geuponis tanyoe lé Allah kon ureuëng meuiman. Naudzubillah min dzalik. Pat penyebab? Penyebab gara-gara hana tuntut iéleumé. Nyoe meunyoe tauhid teungku, kok beu ureuëng beuet teungku. Tabandeng ngon beuet fiqah, leubeh brat lom beu ureuëng beuet tauhid. Kenapa kon? Nyang peurtama lé beuet tauhid payah jiteurimong lé ulée geuh, payah muphom. Nyang keudua hana pat geunak teumanyong. Kareuna gobnyan galak geubeuet fiqah, geunak teumanyong-teumanyong keudroe peue nyang galak. Tapi teungku jéh peugah lagée nyoe, teungku jéh peugah lagée jéh. Galak geuh. Tapi meunyoe iéleumé tauhid lagée-lagée hana pat peugah nyan. Di dalam kalon teuk, man kiban oh na ka iéleumé tauhid tanyoe uroe nyoe. Nyoe meu'ah lôn peugah. Nyang keujeuet ureuëng tuha tanyoe jameun geupeutateh tauhid. Maka meunyoe tauhid lheueh keu ureuëng tuha. Lheueh keu ureuëng tuha awai. Meunyoe tauhid. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng meurukon jameun, watée trok bak itikeuet, nyan ureuëng tuha geulhat ayôn yub meulasah, hana geuwoe. Dumnan galak. Pakon galak? Na ngon deungoe. Uroe nyoe barô galak ureuëng deungoe rukon, beuleu kayée ôn kayée rimba. Irawe peue nyang galak, nyang galak ureuëng deungoe. Meunan trok bak tauhid, aju gadôh ureuëng. Pakon? Hana ngon deungoe teungku. Atom tapeukab bak beusoe beurani, nyang sibalam beungoh hai kab teungku. Karena hana ngon peukab teungku. Nyoe uroe nyoe meusti tapeugah tauhid. Tauhid hafalan. Tauhid hafalan. Uroe nyoe mungken mie takheun wujud, artinya na Allah Taala, qidam, silam kana Allah Taala, baqa, kekal Allah Taala, mukhalafatullah, wadih, hansa Allah Taala deungon barang sapeue beuna jeuet. Rasa lôn san dubé nyang hadir uroe nyoe, dubé nyang hadir malam nyoe, mandum jeuet geuh. Mandum jeuet geuh. Tapi saboh glah teuk. Wujud na Allah Taala, lawan hana, mustahil hana, melainkan wajib cit na Allah Taala. Dalilnya firman Allah Taala, "Allahu ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Kira-kira, payah peumeukleh ureuëng na nyang jeuet na nyang han? Kira-kira meusu. Nyan tayue kheun sampai drom dak kalémon. Le ureuëng jeuet, le ureuëng hana jeuet, atawa jeuet keu mandum? Ka gura, ka gura. Nyan kan barô kelas ibtidaiyah nyan. Nyan kan kelas ibtidaiyah nyan, peue kelas ibtidaiyah. Ai wujud na Allah Taala, lawan hana, mustahil hana, melainkan wajib sidna Allah Taala. Dalilnya firman Allah Taala, "Allahu lazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Allah nyang peugét tujoh peuteula langét, tujoh peuteula bumoe beserta asoe antara keduanya. Sampai trok meutakale. Seubeuna droe, tanyoe nyang ka tuha nyoe, han jeuet lé 'oh nan, harôh ék watèe lom. Nyoe hafalan nyoe lôn peugah, kon peumahaman ilèe. Lôn ini meunoe, jeungoe tauko droe teuh, padum na muphom tanyoe bak tauhid, dum na tanyoe na jeuet teuka ileumèe tauhid. Meunyoe tana peuilom, wajéb bak akai Allah Taala neumeusifeuet ngon wujud, arti wujud na Allah Taala putra na nyan, na nyan saboh hai nyang wajéb bagi zat seulama keukal zat, hana dikarena deungon saboh karena pun. Nyang hakikat na nyang keu na Allah Taala. Pakon? Karena na Allah Taala hana pernah meurumpok ngon hana, baik bak awai maupun bak akhé. Seumeuntara na tanyoe uroe nyoe karena ka iminah hana. Dan na tanyoe uroe nyoe preh-preh meurumpok lom ngon hana. Toh dali na Allah Taala, na alam nyoe. Horok itunyok lé alam nyoe keu na Allah Taala, rot bahru alam. Karena tiep-tiep barang bahru, barang nyan peureulèe keupada tukang peuna. Tukang peuna ngon barang nyang geupeuna hanjeuet sama. Meunyoe sama, tukang peuna nyan peureulèe keupada tukang peuna nyang laén. Nyang meusambong-sambong, nyang meulazemkan saboh surah. Sidroe cucoe teumé peulahé nèk, mustahil bak akai. Meunyoe nyan sampai meutakalimun, padum droe lanjut. Kan nyoe kan, nyoe tauhid, ureuëng tuha jameun lagèe nyan geupeuhafai tauhid. Nyan. Nyan tapeugah peue? Ileumèe tauhid. Kadang-kadang meunoe, pakon roh tapeugah ranya roh. Karena kadang-kadang, ureuëng beu jak beuet, karena lam anggapan droe dumpeue ka jeuet. Tanyong bak ureuëng nyang woe beuet, "Peue beuet bunoe?" "Ai beuet bunoe, tauhid." "Idok, insya Allah, tauhid meukeudroe ka glah." Nyang sirah duek-duek. Uroe laén, goe lom ureuëng beuet tanyong, "Peue beuet uroe nyoe?" "Hai, bah seumayang kamoe." "Hai, bah seumayang, tapi idok, bah seumayang. Meukeudroe ku ka glah." Watèe tapareksa teungku, ilôn yakin lôn, hana glah ureuëng jaweueb-jaweueb glah nyan. Hana glah. Karena untuk glah daripada ileumèe sulet teungku. Adak meukon sulet glah daripada ileumèe, Nabi han geukheun, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Sangkiranya tuntut ileumèe nyoe lheueh 15 uroe, hana bangai Nabi geukheun nyan. Peue kheun Nabi, tuntut ileumèe hanjeuet piôh-piôh, dari phon lahé sampai menandakan untuk tareumpok ileumèe nyoe geuhon, payah, sukar, butuh daripada waktu nyang panjang. Nyoe biet lôn, meusti tapeugah lé. Jinoe meusti tana peugah, lam ma meusuci. Cukôp that jai peukara-peukara nyang peureulèe dikeutahui lam peukara meusuci. Dan na boh contoh meusti ureuëng nyoe. Bak wudhu. Nyan bak wudhu, nyan dalam kitab. Baru sempurna ureuëng di wudhu, harôh dikuasai limong boh ileumèe. Nyang pertama, dikuasai fardu wudhu. Nyang keudua, syarat wudhu. Nyang keutiga, sunat wudhu. Nyang keumpat, makruh wudhu. Nyang keulima, nyang membatalkan wudhu. Limong boh ileumèe nyan beudikeutahui, baru sempurna wudhu. Tapeudong ureuëng malam nyoe, tayue kheun sidroe-droe limong boh nyan padum-padum peukara. Kira-kira. Sidroe-droe meusti tayue kheun, fardu wudhu padum boh. Tayue atô saboh-saboh. Óh lheueh tayue atô saboh-saboh, beugeutu'oh peubuet satu persatu daripada saboh-saboh nyan. Nyang pertama peue? Nyang pertama meusti niat. Ketika membasuh muka, nyan tatanyong niat. Meunyoe ban tatanyong niat ideh, padum boh peukara ideh bak niat? Tujoh boh peukara ureuëng beuteupeue bak niat baru beutôi niat. Kan nyan ileumèe kan? Baru beutôi niat. Nyang pertama peue ideh? Nyang pertama hukum niat, syarat niat, teumpat niat, zaman niat, kaifiat niat, maksud niat. Nyan harôh dikeutahui. Baru beutôi niat. Meunyoe meunan, meunyoe hana ileumèe, jadèh bit lagèe geukheun lé Imam Ghazali bunoe, hanjeuet keu ibadah. Nyan barô tapeugah peue, bak maudhu abéh. Gohlom peue-peue nyang laén meunyoe hana iéleumé meucawa abéh. Meucawa abéh. Meusilang peue nyang laén, beumeukleh ngon peue nyoe ju, bék lé peue seumayang, bék lé peue puasa, keudeh bak peue laén, lam peue peurae meucawa lé. Nyan roh meupajoh atra-atra aneuk yatim gara-gara hana iéleumé. Uroe nyoe, lam peue peurae, peumahaman ureuëng wali raja lam masalah peurae. Nyan peumahaman ureuëng gampông. Meunyoe peumahaman kitab, wali ureuëng preh leubeh atra icok lé gob. Tapi lam peumahaman ureuëng gampông kon nyan. Hingga geujak aju bak rumoh nyang kon nyan wali teukeudi meuninggai aduen geuh. Hana aneuk agam saboh pih, aneuk inong mandum. Peue teuma geujak, nyoe wakah bék riôh-riôh, bék karu-karu, lagée lôn peutunyok nyang keu lagée nyan. Lam peue peurae han jeuet teungku lagée lôn peutunyok, lagée Allah kheun barô jeuet. Peue musyawarah lam peue peurae ka na aturan. Musyawarah bék barang hana aturan. Óh lheueh peue, ikah inoe, ikah inoe, ikah inoe, ilôn inoe. Lheueh lé teungku, habéh meupajoh atra aneuk yatim. Pakon? Kareuna hana iéleumé. Kareuna hana iéleumé. Kareuna lôn peugah lôn, peumahaman peurae ureuëng lam gampông nyoe lagée nyan. Maka peumahaman ureuëng peurae lam gampông hana istilah wali hana meurumpok pusaka, nyan hana istilah bak ureuëng gampông nyan. Meunyoe taneuk peugah, na rumus peurae nyang wali hana meurumpok pusaka, nyan laju iéleumé barô. Ai lôn na peureumbô, na peureumbô kasus, masôk banyu na kasus di Sukaramé. Keutika hana meurumpok lôn peugah ilôn, laju hana patéh lôn kheun ilôn. Ilôn jeuet hana patéh dan ilôn galak lôn hana patéh lôn. Tapi nak tanyong bak ureuëng laén bék bak keudè kupi. Lôn meunyoe bak keudè kupi geujaweueb lôn hana yakin lôn. Nyoe na wali. Teuh kasus di Balong Barosa nyoe. Droe ureuëng meuninggai, keubah sidroe peurumoh geuh, keubah dua droe aneuk inong, geukeubah sidroe saudara perempuan seibu sebapak, geukeubah sidroe aneuk agam aduen geuh. Nyan aneuk agam aduen keu ceutah wali. Padahai meunyoe takalon dalam kitab, bék tapeugah aneuk agam aduen. Aduen nyang saboh ayah mantong, bilang hana meurumpok. Kan? Meunyoe dalam istilah kitab, apabila bertemu bintun ngon ukhtun, maka gugur akhun li ab lah. Apabila meusapat sidroe aneuk inong, sidroe saudara inong seibu sebapak, maka akan gugur saudara agam seayah. Nyang meunyoe nyan tapeugah bak ureuëng gampông. Hana jak deungoe nyan. Kenapa kon? Wali hana meurumpok harta. Hana mungken, hana mungken. Hana tom taeu pih. Peugah keu lé ureuëng, "Idroe ku bang peurae hana jeuet ku, tapi meunyoe nyan kuteupeue hana beutôi." Kiban cara? Geuteupeue hana beutôi, hana iéleumé geuh. Lôn ék pike. Idroe ku iéleumé hana, tapi meunyoe lagée nyan jak peulaku, idroe kuteupeue nyan hana beutôi. Kiban cara tateupeue hana beutôi seumeuntara hana iéleumé? Lam gampông nyoe tapeugah contoh peurae meuseue. Gobnyan han geuakui ubeuet aneuk agam ngon ureuëng laén. Nyan pih hana geuakui ureuëng gampông. Gobnyan lam ulée meusti daripada ureuëng cok pusaka nyang paleng rayeuk aneuk agam. Padahai hana seulamanya lagée nyan. Hana seulamanya lagée nyan. Pakon? Karena aneuk agam lam posisi cok pusaka, iji asabah, meunyoe asabah teuntée preh leubeh-leubeh gob. Preh leubeh ahli furud. Man meunyoe teukeudi, kok le geukeubah ahli furud, toh contoh geukeubah sidroe ureuëng inong meuninggai, geukeubah lakoe, geukeubah ayah, geukeubah mak, barô geukeubah aneuk agam. Óh lheueh jok keu ayah seupeureunam, jok keu mak seupeureunam, jok keu peurumoh almarhum seupeurlapan, nyang leubeh barô. Ma meunyoe awaknyan meupeuet ih, ureuëng jih meurumpok 6 juta sapo, awak nyoe paleng meurumpok kan 2,5 sapo. Nyan meunyoe tapeugah, "Man beh raya goe geucok lé mak, pakon agam ubeuet." Nyoe hai patéh, pakon hai patéh, karena hana iéleumé. Nyang keujeuet droeneuh, meunyoe na ureuëng meuninggai nyang hana wali, bék sagai-sagai neutem peurae ipeutunyok lé wali. Meunyoe kon na ureuëng meupeurae nyang jeuet huköm peurae, nyan si pasoe lam pang breueh. Pakon? Meunyoe kon ngon iéleumé nanggu. Maka ilôn kayém lôn peugah meunoe, pancuri nyang hana soe drop, angkeuh cue barang peurae nyan. Nyan hana soe drop, karena hana ikira pancuri. Padahai gobnyan siblah pék blang gob ju ka geucok keu gobnyan. Kiban cara geucok? Alasan peurae. Nyoe mandum-mandum karena hana iéleumé. Maka dek karenanya putra, bandum-bandum butuh ilmu. Bandum-bandum butuh ilmu. Dek karena nyan, maka Nabi neuutus lé Allah Taala nyan. Nyoe malam nyoe meunyoe tariwayat keulahiran Rasulullah, han teumé woe, panyang that. Mai lôn ka lôn pike di lôn jak bunoe, bèk tapeugah hal nyan. Peue nyang taneuk peugah, inti daripada nyan peue?